Dostum menim pek atik, sızğırsa ise berçik, köpekler ondan qorqa, qazlar ğağalap qaça. Yanında olsa dostum, ep rahat olur göñlüm, deyler onı yaramaz. Kimseden o iç qorqmaz, kimseden artta qalmaz, birisi bizni yaramaz, adı Dülber Ediyem, men onı ürmet etem, men de onı qorçalarım, örümcek körsem quvarım. Söyler maña Ediyem, pek qıymetli hadiyem, nasıl ondan qorqmaysıñ, Seydamet, sen qaramansıñ! Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.